Вайна дуккха а аьттонаш белла АллахӀа, вайга вовше гӀо дайта а, вай вовше кхеташ хилийта а, вай вовше дагадовлуш хилийта а, бусалба нах лакха муха бевр бара аьлла ойла еш вай хилийта а. АллахӀан Ӏибадат дарца лакхадевр ду вай. Ӏилманца лакхадевр ду. Барт барца лакхадевр ду. Ас со ца бохуш хиларца лакхадевр ду. Хьекъалш эцарца лакхадевр ду. Дуьненан Ӏилма, шарӀан Ӏилма бусалба нехан махкахь хиларца лакхадевр ду. Вай керста нахера оьцуш йолу хӀумаш вай вешан еш хиларца лакхадевр ду. Бусалба нехан маслахьатан дуьхьа декъалуш ду шаьш бохуш долу хӀума дӀадаккхарца а лакхадевр ду. Юха а олу ас, декъадаларан бахьана маслахьат ду шайн бохуш нахе. Уггаре а доккха маслахьат вай декъа ца далар ду. Ткъа муьлхха а бусалба нехан ампалш Хьужурат сурат чохь уьш дӀа муха йоху билгалдина ду. Къуртуби тафсир схьа а эцна, Хьужурат суратан тафсир дешча, вайна карор ду цу чохь дуьненахь вай лакхадохур долу бахьанаш а, къематдийнахь вайх къинхетам бийр болу бахьанаш а. Ислам динехь долу вежаралла вай дӀатесча довлуш долу оьрнаш вай мел гӀорасиза до хаа деза вайна. И ша йолу ампал мелла а сиха дӀайоккху агӀо а бан беза. ТӀаккха вай дуьненахь лакхадевр ду, эхартахь декъал а хир ду. Амма бусалба уммат гӀорасиза динарг, царна мах дӀа а ца луш, оьцург схьаэца лаар ду. Ткъа иза хир доцург ма ду. Вайна вешан ницкъ болуш хила лаьа, хӀумма а кечдан а ца лаьа. Вовшашна къинтӀера а ца довлуш вайгахь ницкъ хила лаьа вайна. Вай вешан махкахь цхьа а фабрика а йоцуш вайгахь ницкъ хила лаьа вайна. Ӏилма бусалба махкахь чӀагӀ ца деш, я хьекъалш оьцуш а доцуш вайгахь ницкъ хила лаьа вайна. Цундела вай ойланашка вай тила а ца дойтуш, вайга ницкъ кхочур болу некъ лаха беза вай. Вай ирсе дийр долу некъ лаха беза вай. Вай иштта хилахь, АллахӀа дахар ирсе дийр ду вай, эхарт декъал дийр ду. Вай дехнарг лур ду вайн, вай кхийринчух лар а дийр ду. Цул тӀаьхьа адамах долу, жинах долу шайтӀа вайн зен дан гӀоьртича, АллахӀа юхатухур ду иза. ХӀунда аьлча вай АллахӀан гергара нах хир ду. АллахӀа аьлла иблисега: «Баккъалла сан лайшна тӀехь цхьа а ницкъ бац хьан».